Дала коч ца воаккхаш вут из, гӀо де дезача метте. Хьажал, Дала йоах Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين, йоах Дала. Цу Дала дукхача метте котдаьхадар шо, йоах Дала, бусалба нахага, иман долча нахага. Бадрехь Дала котбаьхаб уж, цар иман чӀоагӀа долча хана, пайхамарца уж нийсбенна дӀабахача хана, صلى الله عليه وسلم. Цар хӀама, шоай иман тоадаьча хана Дала гӀо даьд царна. Цул тӀехьа гӀо даьд царна. Цу Мадинатера жугташта тӀехьа гӀо даьд царна Дала. Бакъда, ويوم حنين, Хьунайн яхача метте, цу Макка, ТӀоифа юкъе бархӀлагӀча шера хинна гӀазот да из, Макка хьаяьккхачул тӀехьагӀа хинна гӀазот да из. Бусалба нах дукха хиннаб цу хана. Кераста нах дукха кӀезига хиннаб цу хана. Бусалба нах 12 000 саг хиннав йоах, кераста нах цу хана царна духьал эттараш 4000 саг мара хиннавац йоах. Цу хана цхьаболча бусалба наха курал чуессай. Тхо дукха да, тхо чӀоагӀа да хӀанз. АллахӀацара кӀезига уйла хийраяьккхай цар. Тахан вай кӀезига хиларах, لن نغلب اليوم من قلة, тахан вай кӀезига хиларах-м эшаргдац хьона вай, аьннад цар. Ма дукха да-кх вай тахан. Цудухьа Дала цу дешага, шоаш аьннача дешага Дала дӀабахкаб уж. Цу дешах тийша Дала битаб уж. 12 000, бусалба болаш бола 12 000 волаш вола саг кераста наха духьал эттача, цу кераста наха цӀераш шоай эшабаьб. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, пайхамара гонахьа цхьа кӀезига нах мара ца совцаш, юхе баса дӀа-хьа байдаб уж. Кхерам чубесса. Иззал болаш бола нах. Цудухьа йоах царга Дала: فلم تغن عنكم شيئا, шо дукха хиларо шоана кхоачам мича бир шоана, йоах. МалагӀа пайда бир шоана шо дукха хиларо? Шо дукха хиларах оаш уйла соцаяьхай из. وضاقت عليكم الأرض بما رحبت, иззал шера долаш дола, паргӀата долаш дола лаьтта готтаденнадар шоана, йоах, кхераденна. Шо дӀа-хьа дайта шо долхача хана, иштта кхачар кхераш лаьтта готтаденнадар шоана, йоах Дала. ثم وليتم مدبرين, дӀа а дийрза, кхераденна, дӀа а дийрза, дӀадахар шо, йоах. Из да, из Ӏуджб кӀезига юкъе яьлча хулаш дар, хӀазимат, эшар, кӀалбисар бусалба нах. ДӀахо цун Ӏавакъибах, цун последствиях да Даьла эгӀазло хьатӀехьаш да из. Даьла, АллахӀ хьона раьза ца хилар, Даьла эгӀазло хьатӀехьаш да из, из Ӏуджб, из курал хьона чуйоссар хьа дега чу. Дала йоах Къуръан чу: ولا تصعر خدك للناس. Наха дӀа ма верзалахь. Цхьа ца ваша иштта басилг дӀаерзе, корта дӀаберзабе, дӀа ма вола нахах. ولا تمش في الأرض مرحا, геттара гӀадвахе, раьза волаш, хьайна раьза волаш, геттара гӀадвахе, ма вола дӀаводаш. Бурал. Кур ма хилийталахь хьай бурал дӀавахар. إن الله لا يحب كل مختال فخور. АллахӀ безаш вац хьона кура болаш, нахал тӀехьа, нахал лакха болаш бола нах. Безаш вац хьона из. Курал езац хьона АллахӀа. Иштта ма хилалахь хьо.